The man is said to have been stealing car parts and car tires at KaKhoza, and this man was caught red-handed today at KaKhoza by the resident. The resident, or rather an eyewitness, explained that the man will go into the room where the parts were kept. Vuyo wavala Spurs manje. Wathatha onke lama parts ase-Spurs, konke lo bekuse-Spurs, wayokucashela indlu kaDlamini. Lo mfana ucashela eceleni kwale ndlu la le yacashwa nguVuyo ukuthi utawubeka lama parts khona. Lo mfana bekagcekeza le ndlu, akhokha lama parts, awadayisa. Manje nyalo sowubanjiwe, ubanjwe nawo lama parts. Oh, ubanjwa ngubani? Angathi ke lothi ubanjwe ngubani, ngathi ubonwe ngumake ekuseni khona le kaDlamini aphuma phethe sikhwama, ambuta athi lapha endlini wendani, ngoba indlu yaVuyo. Wase uyachaza umfana ukuthi hayi, mina bengiwasha emateki, ini ini, wenda lamanga bekasola. Oh, njengoba lichaza leli jaha leli, baqhamuka nalo nje liphethe lama-parts esikhwameni. Uma sabuthwa lokunye, bese kuyasho ukuthi kukhona lokuselele endlini. Babuyela bakulanza lokuselele endlini, babuya nako. KaKhoza Community Police Philip Sithole elaborates. This report was compiled by Justice Dlamini at KaKhoza.